Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Bening hadir lagi di channel Bening Selma. Di video kali ini saya akan membahas tentang herbal untuk anak di usia 6 bulan ke bawah. Ingat bunda, usia 6 bulan ke bawah untuk batuk yang disertai sesak napas. Oke, saya akan berikan resep sesuai gejala pada penderita. Ada dua penyebab yang menjadikan anak-anak itu batuk disertai sesak. Yang pertama adalah karena dia panas dalam, dan yang kedua karena masuk angin. Nah, untuk resep yang pertama, yaitu untuk anak panas dalam, saya akan memberikan tanda-tandanya dulu sebelum saya memberikan resep herbalnya. Tanda-tanda anak panas dalam apabila bibir dan lidahnya berwarna merah membara, merah saga. Terus yang kedua, kita letakkan tangan kita ke dalam mulutnya, atau kita letakkan tangan kita di bawah hidungnya. Jika tangan kita terasa panas, nah maka dia itu memang menderita panas dalam. Nah, untuk herbalnya, kalau anak panas dalam, cukup ambil segenggam daun bidara, kemudian cuci bersih, terus remas hingga lembut ke dalam setengah cangkir air. Karena ini resep untuk anak kecil, jadi setengah cangkir air saja ya bunda. Remas sampai benar-benar semua daun bidara itu hancur. Kemudian masukkan beras meniran bunda. Beras meniran itu seperti ini. Nah, remas bersama daun bidara tadi, kemudian saring bunda. Saring. Setelah disaring, kita masukkan gula secukupnya agar daun bidaranya tidak terasa sepet oleh anak-anak kita. Jadi kita tambahkan gula secukupnya, tapi jangan terlalu manis ya bunda. Kemudian kita minumkan kepada si anak. Minumkan sedikit-sedikit ya. Ukuran seorang bayi lah, bayi di bawah 6 bulan kan, jadi minumnya belum bisa banyak. Jadi suap sedikit-sedikit sampai air bidara yang setengah cangkir tadi habis. Tapi waktu yang baik untuk meminumkan ramuan ini kepada si anak adalah jam 4 sore, paling lambat jam 4:30 sore sebelum matahari terbenam. Dan malamnya bunda akan melihat reaksi dari daun bidara itu. Si anak akan kentut terus menerus. Nah, kalau si anak kentut terus menerus, insya Allah besoknya panas dalamnya akan sembuh. Dan paginya usahakan bunda minumkan lagi. Nah, sekarang resep yang kedua untuk yang masuk angin. Untuk yang masuk angin bisa saja saya berikan resepnya ya. Yang pertama, bunga cengkeh seperti ini. Bunga cengkeh, kemudian jahe sedikit, seiris,
kemudian 3 lembar daun bidara, dan tentu saja beras menirannya sedikit, Bunda. Nah, cara membuatnya, keempat bahan ini kita haluskan sehalus-halusnya. Terus kita pakai air matang hangat, Bunda. 1 sendok air matang hangat, terus dicampurkan ke ramuan tadi. Masukkan gula sedikit sekali. Masukkan gula sedikit, terus campur-campurkan. Nah, kalau mau disaring silakan disaring, Bunda. Karena anak di bawah 6 bulan jadi harus disaring, Bunda ya. Terus diminumkan sekaligus. Boleh sih 2 kali minum karena bayi ya. 2 kali minum. Nah, jika si anak itu menyusui susu ibunya, setelah kita minumkan obat ke si anak, segera susui, Bunda. Kasihan kan mulutnya agak pedas. Nah, setelah itu beberapa menit kemudian atau paling lama setengah jam kemudian, anak akan bersendawa. Nah, itu tanda bahwa obat itu telah bereaksi. Tapi saya sarankan, Bunda, kalau anak masuk angin, mending segera dibawa ke dokter, karena kadang kita tidak tega memberikan ramuan yang ada rasa pedas pada anak di bawah usia 6 bulan. Oke, Bunda, itu saja video saya kali ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.